Aql-aɣ akked yiwen uɛeyyal n usqamu n taddart, ad ɣ-d-imeslay cwiya ɣef urgaz-agi ameqqran, isem-is Ɛisat Rabaḥ. D netta i d-yeǧǧan lkunkur-agi n taddart zeddigen di la wilaya n Tizi Uzzu. Ad s-nerr tajmilt, ad s-nmudd ameslay, ad d-yehder cwiya fell-as. Tanemmirt-inek. Acu ad d-iniɣ nekkini tura ɣef yiwen urgaz am wagi, Rabeḥ Ɛisat, d argaz i yuklalen leqder d ameqqran, win i yuklalen tajmilt, ahat akter, nekkni d aya kan i nezmer nessaweḍ pour l'instant nexdem-it, lpurṭra-agi amecṭuḥ kan. Mi nesɛa asenfar nniḍen ad t-nexdem, ad s-nexdem un hommage d ameqqran. Imi ayen akka nettwali akk dagi tudrin n Leqbayel, ama d tezdeg-agi, ttazzalent akk tudrin, amur ameqqran irkelli, tajmilt tameqqrant ad tuɣal i urgaz-agi. D argaz i yettwanɣan akken teẓram akk di taddart-is, di Ɛin Zawiya, yettwanɣa ɣer daxel lqahwa. Yella imiren président d'APW, donc d agi d-imudden vraiment la simplicité n urgaz-agi. Xas akken ayen i ixeddem, ayen i yesɛa tiktiwin, ukan mazal ar tura ahat mačči akka nili. Donc nekkni s taddart-nneɣ neɛreḍ ad s-nexdem un hommage. Nexdem-d un portrait-agi, mais ncallah mazal asenfar nniḍen ad s-nexdem, xaṭer d argaz i yuklalen tajmilt meqqren. Ayen i s-nexdem ur s-nexdim ara. Voilà. Akka aql-aɣ tama n Masinisa, qqaren-as Mass-nsen, d wakay d agellid n Imaziɣen. A Mass Brahim, tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ cwiya ɣef le roi numide? C'est avec un grand plaisir. Mass-nsen nezmer ad sen-d-iniɣ kan i Icerqiyen, yal ahat walan. Mass-nsen d yiwen ugellid i yesduklen yakk Taferka Ugafa. Di tallit-nni, asmi akka tella Rome, les Grecs, et j'en passe, yeɛni kan d tamecṭuḥt. Am akka ttwaliɣ daɣen dagi, yella daɣen Yugurten. Nessen yakk Yugurten, d yiwen n yigelliden imaziɣen i sen-yerran aman d asawen, aman d asawen, s trugza daɣen. D amaziɣ aḥrur. Ad wen-d-fkeɣ kan yiwet n wakk i s-yennan di Rome, di Rome, yenna-yasen: Rome, ville condamnée à périr, il est à vendre, mais il n'a pas d'acheteur. Taki di Rome i sen-tt-yenna di tallit-nni n zik. U tanemmirt-nwen. S teqbaylit, yenna-yasen tamdint-agi n Rome, la capitale n les Romains, yenna-yasen attan i lbiɛ. Beṣṣeḥ ma yella tufa win ad tt-yaɣ, ɣef aydeg, axaṭer Imaziɣen yenna-yasen ma yella kecmen-d ar da ur d-yettɣama ara wacu yaɣen wigad nniḍen. Hada. s-nefk awal i yiwet tɛeggalt n dagi, n Tsedwa, ad ɣ-d-tehder ciṭṭaḥ ɣef le tapis i yettwaxdamen dagi di taddart-agi, di taddart Icerqiyen. Bon, aṭapi amezwaru, xtareɣ ad nexdem taṭapit i yeqqaren-as Ɛlaw n At Hicam. Cak, Ɛlaw n At Hicam, cak rqem, bon, rqem Mɛatqa, mais mačči akka exact n At Meṣbaḥ, akka, n At Meṣbaḥ, wigi d rqem n Mɛatqa. Akka, ur nesselḥeq ara bac ad nexdem exact rqem n At Meṣbaḥ, mais nextar la couleur-agi n At Meṣbaḥ. Chaque rqem yesɛa lmeɛna-is. Akka tigi dagi daɣen. Voilà, tigi nessexdam i Ɛlaw-agi bac ad, tijebbadin, bac chaque lǧiha ad swaswa ɣef weltma-s. Tagi daɣen d tayaziḍt nexdem i Ɛlawen-agi. Bon, daɣen nella dagi, tayaziḍt tijebbadin. Bon, dagi daɣen nexdem Suɛad, yiwet si tɛeggalt n Tsedwa, i d-ixedmen tameṭṭut tleqḍ azemmur, akked lkermus s tefrit. Dagi daɣen taɛlawt n Mɛatqa. Dagi taɛlawt n Mɛatqa, chaque inat n dessin s lmeɛna-is. Par exemple, tura am tigi dagi, tiɣunam. Neqqar-asent tiɣunam s les couleurs. Tagi, par exemple, rrqem-agi neqqar-as tiqejjirin n wemcic. Wagi neqqar-as iɣes n yezrem. Tagi tiqejjirin n wemcic, tagi rrqem. Tagi d tirbaɛtin, agi tettga dagi. Wagi daɣen kif kif. D iɣes n yezrem iruḥ akkagi. Wagi daɣen d timqestin. Wagi d timqestin i s-neqqar. Wagi daɣen d tirbaɛtin. Kif kif wagi akken nkumaṣa i swis nfini. Ak tigi agi neqqar-as tikebbuyin. Wala asṭal Mɛatqa. Donc, tagi d yemma-s n uqcic. Yusef, Ɛmara Yusef. Tehder-d ɣef mmi-s akk ulac-it ass-agi dagi. Wagi d-isinit, imuqel s ameclux. Yexdem-d d ameclux. Wagi d ameclux, wa d ameclux. Wa dakin yexdem tacmuxt, imuqel ticmuxin imesla, imesli-tent-id. Winna d abzim. Wagi d abzim. Ibzimen, wagi dagi, ibzimen-agi yak yettnuzen. Tagi d tacmuxt, yeṭṭef-itt-id ar umsaliw, mesla, yewwi-tt-id, imuqel-itt, disini-tt-id, tagi daɣen d taqbuct. Xedmeɣ-tt s ifassen-iw, yewwi-tt-id, ixdem-itt, yerfed ṣṣnaɛ. Winna daɣen d abzim. D abzim. Tagi d tibuqalin daɣen. Tagi d tabuqalt. Wagi, tagi d tasebbalt. Winna d abeṭṭac, tagi d tibuqalin. Yerfed-it akken mesla, yerfed-it. Winna, wagi daɣen d abzim. Yesselmek. Wagi daɣen tibuqalin. Tibuqalin, lmeṣbaḥ, lmetred. Tagi xedmen-tt i teslit ma teddu, i warrac. Xedmen-t, ɛni xedmen-tt i cumɛatin. Sxedmen-t i lfuruḥ. Wagi xedmen i lfuruḥ. Xedmen i lhan. Waki d axxam-nwen. D axxam, ala iman-nneɣ. D axxam-nwen, yella. D axxam-nneɣ. Yecbeḥ mliḥ. Ixdem-as Imaziɣen. Tettu-ya tanaṣlit-is. Leṣwar iqdimen n zik. Bwakir, wala Bwakir. Bwakir. Tin akkin d tabzint. Tin akkin d tabzint. Allahumma amin. Mliḥ lḥal akka ma ttemlalen yergazen tilawin. Amek i? Ddun akk ɣef yiwen n ccɣel. Obligé. Ddun akk ɣef yiwen n ccɣel. Yiwen ufus yekkat ara lkef. Leqbayel zik, Imaziɣen zik akka. Nekkni s Imaziɣen d Kahina i ḥekmen. D tameṭṭut. Donc ilaq tura ad yeɛreq ad ḥyu, ad yeɛreq ad uɣal am zik, ad yeɛreq ad ḥyu. Ad uɣal am zik, ilaq ad tmusni-nneɣ. Voilà. Ilaq afus deg ufus tura ɣer, ilaq ad d-ɛawnent akken. Kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yusan ar dagi, merḥba yes-wen, yesselmek. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f lxedma akka i txedmem akka. Nekkni aql-aɣ mazal ad nɛeddi toujours i taddart-agi. Ruḥ ad d-nɛer dati. Asterḥeb-nni yes-neɣ akken ilaq lḥal. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nkemmel ar zdat, mazal ccɣel yella. Dagi daɣen aql-aɣ deg yiwen usimtyar, la famille Cayeb. Dagi i yettwanṭel yiwen n uɛeggal i iqeddcen daɣen, fell-as yeɛfu Rebbi, iqeddec aṭas ɣef taddart. Isem-is Cayeb Muḥemmed, i ilulen le 26/5/1956, i yewwḍen ɣef Rebbi en 2008. Le 2 janvier 2008, d yiwen i iqedcen aṭas, d imezwura i iqedcen, parmi les premiers i iqedcen aṭas ɣef taddart-agi. Ad s-nexdem un hommage, ad s-nefk awal, ad d-tehder ciṭṭaḥ fell-as, taɛeggalt-is, ad ɣ-d-tehder. D'accord, ini-d isem-nnem. Nekkini Saǧida Saɛdit. Ɛeslama-nwen, tamezwarut, ɛeslama-nwen ar taddart-agi-nneɣ, nferḥ-d yes-wen mi d-tusam akk ɣer dagi. Ata tagi d tameṭṭut n wergaz-iw, Allah yerḥem. Iqeddec akk ɣef taddart-is akk, yettḥarab akk ɣef warrac-nneɣ akk icerqiyen irkelli, taddart-nneɣ irkelli. Asmi yemmut, teḥzen akk fell-as taddart. Yemmut 1988. 30 sna i leɛmer-is, yeǧǧa-d arraw-is yeṭṭuṭaḥen irkelli. Tura ibarek, ha neffeɣ irkelli yerbeḥ, lḥemdullah. Lḥemdullah. Hata. Fell-as yeɛfu Rebbi irkelli, kunwi ad iḥareb Rebbi fell-awen irkelli. Hata. Ad ken-iɛan Rebbi irkelli. Wigi daɣen d la famille-ines. Nekkini la famille Bugaɛ Cayeb. Amkan-agi zik, yiwet n tmeṭṭut i yellan netta dagi. Yiwet. Tura ad nuɣal taddart. La tenqulin dagi, la waciw dagi. Agram tmeṭṭut ulac dagi. Yiwet i yellan dagi, atta dagi. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt. Ad yerḥem Rebbi, nekkni ɣer din ad nruḥ. Akka, akka, ad ken-iɛan Rebbi, ṣṣeḥḥa. Ya, wala d iseqḍar n Leqbayel. N Leqbayel. Très bien. Voilà, il a. Non. Tura ara dagi fehmen. Jamais tucin, jamais. Fehmen tura. Fehmen. Kullec tettṛebbi. Jamais ad tucin lḥaǧa. Neɣ teqqam lḥaǧa, jamais. D ṣṣeḥ. Qqareɣ-as, ma d-tewwim lḥaǧa, jamais ad s-tqamrem. Ma tafem lekwaɣeḍ di lqaɛa, ad ten-tettawim. La poubelle, très bien. Aql-aɣ zdat uẓekka umǧahed Cayeb Ɛemran. Donc, aql-aɣ memmi-s daki, ad s-nmudd asawaḍ ad d-yini awal. Lɛeslama-nwen ar dagi ɣur-neɣ. Kkin isem-iw Tufiq, d mmi-s n Dda Ɛemran. Baba-agi d amjahed, ilul 28, immut 2017. Dagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Dagi, c'est le premier qui commence à mettre les fleurs di taddart, ha? Tura di taddart. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer dagi ɣer taddart-nneɣ, taddart Icerqiyen d-yezgan di tɣiwant n Lmɛatqa, la wilaya n Tizi Wezzu. Aql-aɣ dagi gar temɣarin-agi n lbaraka, i ɣ-d-yettawin ayen yellan deg wansayen, ayen d-ǧǧan lejdud, xas akka llan wallalen itraren, meɛna ansayen-nneɣ, lamirt n ssqif, lamirt n ǧǧi, dagi tura attan Dehbiya, ad texdem, ad tẓeḍ s tisirt n nneɛma. N udɣaɣ, s tisirt n udɣaɣ, i wakken ad tessufeɣ nneɛma, temẓin ad tessufeɣ irkul. Greɣ tisirt s leqlem, ad zdeɣ anda d tamẓin. Greɣ tisirt s leqlem, ad zdeɣ anda d tamẓin. Ad ssufɣeɣ lɛic ɣer warrac, ini-yi warrac, nettɛennay Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, leɛwayed ur tent-ttaǧǧa ara. Ha-t-ayen. Ilha. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa lḥaṣul. Tura ad nɛeddi ɣer wansay wis sin i txeddem tjaddit-nneɣ, wagi d asenduy, senduy n iɣi i wakken ad d-yeffeɣ d udi. Aql-aɣ ɣer Nna Faḍma, ad ɣ-tefk acewwiq ɣef wayagi, amek i tessenduy, amek i tessufuɣ. Nduɣ, nduɣ ay iɣi, ay iɣi bu tefrucin. Nduɣ, nduɣ ay iɣi, ay iɣi bu tefrucin. Ad iksu wudi, ad ig akk tikennurin, ad ččen warrac, ad ferḥent akk teḥdayin. Iḍher-iyi-d Ɛmiruc ɣef idurar, wehmeɣ d acu d lqewt-is. Taguni-s di leɣwabi, kkren akk idisan-is. Ibudd iman-is i rrṣaṣ, wala ad izenz atmaten-is. Afus deg ufus ay arrac, ǧamiɛan akka d-nettḥessis. Iḍher-iyi Ɛmiruc deg udrar igguni lɣar. Ibedd-d wudem-is inur, ibeddel amzun d lefnar, ibudd iman-is i rrṣaṣ, wala ad iddu d lkeffar, afus afus ay arrac, ɣef Lezzayer ad tt-id-nḥar. Ataya. Asmi d-tebda lgirra, tebda-d si Balistro. Ffɣen-aneɣ yimjuhad-is, Ruma ad ten-nemḥu. Kečč a Lkrim Belqasem bu Ɛemran ɣef drapeau. Lmatrayuz ɣef tayet, tamekḥelt ɣef tayet-is, lmatrayuz d lkanu, afus deg ufus ay arrac, ɣef Lezzayer ad tt-id-neḥyu. D ayagi. Ad nuɣalet ɣer temɣart n lbaraka, tayeḍ-agi d Nna Seɛdiya, i yesqerdicen ulman i wakken ad d-ssufɣen ibernyas neɣ iɛlawen. Acu ad d-nɛad? Ad sqerdiceɣ ad geɣ abernus. Ad ten-gen warrac ad rsen. Amek i tesqerdicem? Hati. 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 Ad ten-nlem imaren, ad ten-geɣ d abernus. Ma s-yan abernus, ttawin tilawin, yak? Ntawi tilawin. Kra ad izizzel, kra ad yeṭṭef tasegrut. Ad neg iman lfal, lfal ma d-ḥla nxedm aseṭṭa-nni. I useṭṭa-nni kullec yettilin deg-s? Yesɛa ifeggagen, yesɛa aɣunam, yesɛa tayaẓiḍt, yesɛa tijebadin, yesɛa kullec. Deg tazwara d ṛṛuḥ-nni d ṣṣeḥ, yak? Win akk i d ṣṣeḥ, d ṛṛuḥ-nni. Syin akken tessalayeḍ? Ih, ad tessaliḍ iman, ad tessalayeḍ, ad tessidireḍ, ad tessidireḍ, am iwweḍ iman d abernus, ad tekkseḍ, ad tersen warrac, teɣzi leɛmer-nsen. I uqelmun-nni, amek i tettgeḍ? Anda yelḥeq ubernus bac tyaḍ? Ma ad teẓẓiḍ tlata iɣallen qbel. Tlata iɣallen. Ih, ad taɣeḍ iman aqelmun. Ad tyaḍ aqelmun. Acḥal ternuḍ seg uqelmun-nni? Ad ternuḍ d kif kif, tlata iɣallen, ad d-yeffeɣ yeɛdel. Tanemmirt-inem, ṣaḥ. Tanemmirt-inem, ur teɣzi leɛmer-nwen. Tanemmirt. Nekkini argaz-iw yeffeɣ d amjahed. Eǧǧ-iyi deg d warraw-iw. Taḍḥit. Lḥan-d Irumyan. Lḥan-d. Beḥten anida. Anida ad beḥten, iga-yi Ṛebbi leɛqel. Arraw-iw d nnafsa, qqimeɣ akken, qqimeɣ qurɛeɣ arraw-iw. Uɣalen d sin, hudden-iyi axxam, wwin akk sselɛa, wwin akk lkulli. Ma yehwa-yas Ṛebbi, ata tura, iǧǧa-yi-d yiwen, yuɣal-iyi tɣilla. Lḥemdullah, ma werdiya. Ad kem-ihenni Ṛebbi. Iǧǧa-yi-d arraw-iw. Tura aql-iyi meqqreɣ, ferḥeɣ yis-wen. Ma akka d-uɣal kunwi. Tayri n wezmer. Ɛemran, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ikker deg sebqen, attan cciɛa-nnes di lexmis. Ruḥeɣ, ɛelqen-iyi cciɛa, leḥbab-is, win yeggran, xedmen-as ttawil, attan cciɛa-nnes di lexmis. D lǧehd ameqqran. D amjahed ameqqran. B 25 i yettawi. Tura, ɣer lxir, ɣer lxir. Iǧǧa-yi-d yiwen meqqrur, akked snat tullas. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ɛemran, Ɛemran yelha, ma d asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad ten-yerḥem Ṛebbi. D imeddukal, ad d-asen, sani ar tiɣilt-agi txedmem akka. Ad yawi imjuhad, mi d lmeɣreb ad tkecmem axxam. Ad ssewweɣ, ad uqmen, yiwen Ṛebbi, yiwen yeẓra. Mi mačči da, deg Qerdac, deg unnar tiɣilt. Annar tiɣilt, ad kecmen, ad ten-yerḥem Ṛebbi yakk. Ad ten-yerḥem Ṛebbi yakk, ad kecmen, ad kkreɣ ad ssewweɣ, argaz-iw ad yettawi, yettarra, ad yettawi. Alma d azekka-yin tameddit daɣen lmeɣreb. Aruḥen daɣen, ad yerfed 25 ikerṭucen. Ad yerfed, ad iruḥ. Nekk ad ak-ččeɣ Ṛebbi, ur sɛiɣ, arraw-iw taḍḥit d nnafsa. Amɣar s uxxam-is weḥd-s. Nekkini iga-yi Ṛebbi leɛqel. Lḥemdullah. Ad kem-iḥen Ṛebbi leɛqel, aql-i tura meqqreɣ d tamɣart. Ɣef tin yexdem Fransa, ɣef tin yexdem Fransa. Nekni ur d-necfi ara, nekni ur d-necfi ara. Nekker-d d igujilen, neṛwa lmeḥna. Teẓram tameṭṭut taqbaylit si zik i tesɛa azal di tmetti, s leqdic-ines, s urmud-ines i txeddem, ama d aseṭṭa, ama d talaɣt, ama d ayen nniḍen. Tura ad d-naweḍ ɣer Zuhra Cirgi i ixeddmen armud gar yirmuden yesɛan azal meqqren di tmetti-nneɣ, wagi d taxeggaḍt neɣ taqendurt n Leqbayel. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Nferḥ aṭas, aṭas imi d-terzam ar ɣur-neɣ. Akken neẓra taddart-nneɣ Icerqiyen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i txeddem. Nxeddem afexxar, nxeddem iɛlawen, akken nxeddem taqendurt n Leqbayel. Nesɛa yiwet tqendurt mechur, ur tt-id-newwi ara ass-agi, nesɛa yiwet tqendurt mechuret aṭas, aṭas, ama deg Icerqiyen, ama di Lmatqa kamel, d taqendurt n tfednin, i s wacu mechuret taddart-nneɣ, ama d Lmatqa en général. Ṣaḥit. Mačči ḥaca nekk i ixeddmen, aṭas les ateliers i yellan dagi di taddart, aṭas n teḥdayin i ixeddmen. Bon, juste, akken i d-tɛedda akk deg wawal, akken i d-tɛedda akk tilawin akk dagi, nettu d lḥaǧa, ilaq ara tt-nettu. Ur tettu ara iɣriben-nneɣ, i ɣ-ittɛawanen aṭas, le comité i yellan di Fransa, akked l'association daɣen Tafrara, i semman toujours di Fransa, daɣen qeddcen u nihni dinna, à chaque fois ma neḥwaǧ lḥaǧa ɣer ɣur-sen, nihni daɣen qqaren-aɣ-d aql-aɣ dagi, nekkni sigi, ad sen-nini, aɛṭakum ṣṣaḥa, afud igerrzen, ula d kunwi dinna akkin-a, qedcet, nekkni aql-aɣ yid-wen, ayen i ɣ-d-tefkam, ayen i s-aɣ-d-tɛawnem, atan tettwalimt. À chaque fois ma d-asen, ils sont très contents, ferḥen aṭas, aṭas. Bac kan ur ten-nettu ara, ad sen-nini afud igerrzen u nihni. Tanemmirt-nwen. Di taggara, am nekkini, am akka i d-yenna ɛemmi Ḥsen, ad d-rnuɣ daɣen awal aneggaru, ad nekkini ad snemmreɣ akk les jeunes n taddart Icerqiyen, ama imɣaren akk taddart Icerqiyen, akk imezdaɣ taddart Icerqiyen seg umeẓyan ama d ameqqran, ama d wigad yettɛicin dagi, ama d wigad yettɛicin dagi di les villes-agi i ɣ-d-iḍewren, ama d wigad yellan di berra. Ama d wigad i iqedcen akk daɣen, win i d-iɛawnen s lebɛid neɣ si leqreb. Dɣa, s-iniɣ, même le président de l'APC n Mɛatqa, s-iniɣ tanemmirt d tameqqrant, ibedd-d yid-neɣ. Yettencourage à chaque fois, yettili yid-neɣ dagi ma nxeddem, yettas-d yettwali-aɣ, donc yuklal quand même un remerciement, donc daɣen ur nerra tajmilt i kunwi, ur nerra aɛṭikum ṣṣaḥa mi d-terzam ɣur-neɣ ass-agi, ncallah ad d-iffeɣ leqdic igerrez, ncallah, nettraǧu ad t-nwali s ccuq, voilà. U tanemmirt-nwen. Aslama-nwen, ansuf yes-wen di mkul lweqt. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt fell-awen. Taddart Icerqiyen-agi telha. Nɛawen-iten cwiya. Ṣaḥit a Ḥsen. Ṣaḥit a Ḥsen. Yiwen, à chaque fois, yettili yid-neɣ, ixeddem. À chaque fois, da nxeddem, surtout abiṭun, neɣ d serviable. C'est un type très serviable, ixeddem. Ah oui. Ɛemmi Ḥsen, c'est vrai, Rebbi yettɛawan-aɣ aṭas, aṭas. Ṣaḥit.